Hola, bienvenidos a mi canal, esto es Cine 80s y yo soy Juan. Bueno, pues estoy aquí con un vídeo de un unboxing de películas de tiendas Game, ¿no? Aquí tengo la caja. Bueno, otra vez he vuelto a comprar esta oferta porque es increíble, ¿no? Bueno, volví a comprar, pero esto fue antes del Black Friday. Pues como un mes antes, yo creo, del Black Friday. Pero bueno, no lo había hecho y quiero hacerlo aquí. Bueno, pues aquí lo veis, ya la tengo abierta la caja. Esta es la caja de Game y un pack que hice de 6 películas. Con envío gratis, el 3x1. Ya sabéis, ese 3x1 que bueno, es increíble las ofertas, ¿no? Y aquí tengo las pelis que he ido, que pedí ahí, ¿no? Bueno, decir que en este pedido hay películas que vienen abiertas. Hay películas, sí, que vienen abiertas, pero bueno, lo que hace Gain es que te manda un mensaje diciendo si las quieres, que te las va a mandar abiertas, pero que los discos están perfectos. Solo que las han expuesto o les han quitado el envoltorio, pero los discos están perfectos, efectivamente. Yo lo he revisado, lo he abierto ya y lo he revisado y están bien. Así que nada, pues voy a enseñarle el pedido que he hecho, un 3x1 y he pedido 6 películas. Bueno, aquí vamos con la primera. Aquí está. Pues Lincoln, ¿no? Esta película me faltaba de Steven Spielberg. Pues bueno, yo quiero tener todas, lo he dicho muchas veces, pero bueno, ya sabéis, yo quiero tener todas las películas de Steven Spielberg y bueno, pues el maestro Spielberg, ya sabemos. Entonces, pues aquí está, no la tenía, la de Lincoln, pues ya sabéis, Daniel Day-Lewis, haciendo, pues yo no la he visto. Esta peli no la he visto, pero bueno, ya yo lo dije en el anterior vídeo, no suelo comprar películas que no he visto. Raras excepciones compro yo una película sin haberla visto, pero bueno, esta siendo de Steven Spielberg y supongo que estará bien. Y aquí la tengo, ¿no? De Abraham Lincoln, ya sabéis, pues una biografía, ¿no? De Abraham Lincoln será esta película. Yo no la he visto, pero bueno, dicen que está bien. Pues Steven Spielberg dirigiendo, ¿cómo va? No creo que esté mala la película, tiene que ser al menos que estará bien, ¿no? A lo mejor no es una obra maestra de las suyas de Spielberg, pero yo creo que sí que estará muy bien. Y aquí está, ¿no? No me enrollo con eso más, pero aquí lo veis. Es un slipcover. Bueno, ahí está un poco deteriorado, porque ya sabéis, esta venía abierta. Aquí tiene un poco de deterioro, pero bueno. Por tenerla ahí por 3 euros que ha costado con el 3x1. Entonces, pues aquí está, ¿no? Y es un slipcover. Pues esta venía abierta. Aquí lo veis, el slipcover. Y aquí está el... Es un combo Blu-ray más DVD. Y de Fox. Esto es de la Fox. Bueno, aquí está, ¿no? La carátula ahí con Daniel Day-Lewis, ese pedazo de actor. Bueno, vaya actorazo. Increíble ese actor. Buenísimo, me encanta Daniel Day-Lewis. Es increíble. Bueno, pues aquí está, ¿no? Un hito cinematográfico. Le dan 5 estrellas. Ganadora de 2 Oscars, incluyendo Daniel Day-Lewis como mejor actor. Bueno, ganó el Oscar Daniel Day-Lewis. O sea, pues claro, no me extraña, porque este actor es increíble como interpreta, es buenísimo. Y vienen extras, una mirada exclusiva detrás de las cámaras, el viaje de Lincoln, en compañía del personaje, telón histórico de fondo, Richmond, Virginia. Confeccionando el pasado, viviendo con Lincoln, en la piel de Lincoln. Bueno, pues está bien, castellano 5.1 DTS e inglés 7.1 DTS HD, Master Audio. Y luego viene francés y ruso también. Bueno, y hay subtítulos por castellano, inglés, pues todo eso, etcétera, etcétera. Bueno, pues aquí está, ¿no? Bueno, aquí vienen los dos discos. El DVD y el Blu-ray. Bueno, a mí estas ediciones así combo, pues bueno. El DVD pues te lo meten ahí, pero ya sabéis, no sirve para nada. Pero bueno, ahí lo veis serigrafiado, con la cara de Daniel Day-Lewis. Y Lincoln, la misma serigrafía tanto en el DVD como en el Blu-ray. Y bueno, pues está... Bueno, vamos a ver el disco cómo está. Bueno, pues está impecable, claro, como dicen los de Game. Ahí lo veis. Ahí no sé si ahí se ve, pero está impecable el disco. O sea, está nuevo. Aunque está abierta la película, el disco está impecable. O sea, ya lo veis ahí, el disco.
Bueno, pues esta es la película, ¿no? 3 euros, 3,33, ¿no? Porque eso es un pack de 9,95, 3 películas. Bueno, pues aquí esta, la de Lincoln de Steven Spielberg que me faltaba. Las pocas que me faltan de Spielberg, pues aquí está. Seguimos con otra. Vamos a ver, quiero enseñar aquí. Ah, sí, El Puente de los Espías, 3,33, 3 euros también esta. Y otra película de Steven Spielberg que me faltaba. Y bueno, para completar la filmografía de Steven Spielberg con Tom Hanks. Bueno, yo esta película tampoco la he visto, ¿vale? Pero siendo de Steven Spielberg con Tom Hanks, pues ya sabemos, el tándem, ¿no? Ese tándem que han hecho varias películas ya, Steven Spielberg con Tom Hanks. Entonces, pues bueno, un actorazo y un pedazo director. Entonces, esta película tiene que estar bien. El Puente de los Espías. No la he visto. Pues la veré. Bueno, viene precintada. Esa no, la de Lincoln no, pero esta sí viene nueva. Y esta es la que me faltaba de Steven Spielberg. Yo creo que ya de Spielberg lo tengo todo. Ya con estas dos. Bueno, me falta esa de Caballo de Batalla. Sí, Caballo de Batalla es la que me falta de Steven Spielberg. Bueno, ya la conseguiré. Ya la conseguiré porque yo quiero tenerlo todo. Quiero tenerlo todo de Steven Spielberg. Y bueno, pues aquí está, la voy a abrir. La voy a abrir y lo vamos a ver. Vamos a verla. Pero bueno, aquí está precintada, nueva. Esta sí, esta está nueva. Y bueno, papel por aquí. Y aquí la tenemos. El disco serigrafiado ahí, lo veis con el título. Y bueno, pues está bien, El Puente de los Espías. Ya la veré. Ya digo, Steven Spielberg, es que ya sabéis. Pedazo de director, buenísimo. Bueno, el aroma de una obra maestra, ¿no? Pone aquí, ya te dice obra maestra. Bueno, ya sabemos que es que Spielberg tiene muchas obras maestras, ¿no? Steven Spielberg, ya lo sabemos. Contenidos adicionales, un episodio de la Guerra Fría, El Puente de los Espías, Berlín, 1961, reconstruyendo el muro. U2, el avión espía, intercambio de espías, recordando el último acto. Bueno, pues tiene esos contenidos adicionales. Y lo que no veo, bueno, castellano Dolby Digital 5.1 y otros idiomas, inglés y bueno, etcétera, etcétera. Subtítulos en inglés, en castellano, etcétera, etcétera. Y bueno, pues aquí está, ¿no? Otra película de Steven Spielberg para completar la filmografía de Spielberg. Yo todas las películas de Spielberg las quiero tener. Sí o sí, porque ninguna es mala. No nos vamos a engañar. Al menos son todas buenas o obras maestras. O bueno, es que menudo nivel ese director, ¿no? Ya sabemos, Steven Spielberg es increíble, ¿no? Todas películas buenas. Es que todas las pelis que hace son buenas. Bueno, ahí está. No me enrollo más con esto, ya lo veis ahí. Y ya lo veis, la trasera. Y bueno, ya completando Spielberg su filmografía, me queda esa, Caballo de Batalla. Ya la conseguiré. Bueno, seguimos. Aquí tengo otra... A ver, aquí tengo otra película que está desprecintada, me la mandaron, ¿vale? Pero me lo avisaron ellos. El incidente, ¿no? De Nish Shyamalan. Aquí está la que me faltaba, la que os decía en el vídeo el vídeo ese especial que hice de Nish Shyamalan, que me faltaba esta de él. Pues aquí la tengo, ya tengo todas las de Nish Shyamalan. Tengo todas. Esta era un poquito más floja esta peli, pero bueno, está curiosa también. Yo creo que es de las más flojas de Nish Shyamalan. Con Mark Wahlberg, ya sabéis, de protagonista, el incidente. Pero bueno, estaba bien la peli, no... Está bien, no es un peliculón, pero está bien para tenerla y completar la filmografía de Nish Shyamalan. Pues yo quería tenerla también. Y por 3 euros, pues aquí está, aquí lo veis. Creo que tiene bastante, sí, tiene bastante contenido extra. Contenido adicional bastante lleva. Extra bonus video en imagen. Tiroteo en el tren. El corte. Fuerzas invisibles. Puedo oírte susurrar. Puedo oírte susurrar, tomas falsas, escenas eliminadas, cómo se hizo el incidente, un día por la noche. Elementos de una escena. Bueno, pues viene cargada de extras. Idiomas castellano 5.1 DTS, inglés 5.1 DTS HD. Bueno, pues está bien. Francés y etcétera, etcétera.
Subtítulos castellano, inglés, etcétera, etcétera. Un montón de subtítulos. Pero bueno, no me enrollo con eso. Bueno, pues aquí está la carátula, el incidente. Ahí lo veis. La que me faltaba de Nishya Malan es esta. La que me faltaba de él. Aquí está el disco con esa serigrafía, ¿no? Se ven ahí cómo se tiran del edificio, ¿no? Las personas. Pues ya, quien ha visto la película ya sabe, ¿no? Las personas cómo se tiran de los edificios, ¿no? Esa escena, vaya escena. Bueno, tiene cosas buenas, está interesante la película. La idea es buena, la verdad que es que Nick Shyamalan tiene, la verdad es que desarrolla unas historias él, porque los guiones son suyos, es increíble este director, ¿no? Y guionista, porque es que los guiones son, yo creo que los guiones son todos suyos. Lo tendría que mirar, pero los guiones suelen ser suyos todos. O sea, tiene una imaginación, Nick Shyamalan. Vaya director más bueno, es increíble. Yo es que todas tengo, menos Airbender, que dicen, no la he visto, pero dicen que es un rollo, la de Airbender esa, y la otra, ¿qué otra película tiene? Que lo dije en el otro vídeo, que era bastante, que era mala, del Nick Shyamalan, ¿cuál era? No me acuerdo ahora. Bueno, en el otro vídeo lo dije, ahora mismo no me acuerdo qué peli era, pero bueno, aquí está. El incidente de Nick Shyamalan con Mark Wahlberg de protagonista. Está bien la peli. No es un peliculón, no es una obra maestra, pero está bien. Para tenerla no está mal. Y por 3 euros... Bueno, pues ahí está. Seguimos. Bueno, esta película... Esto es un peliculón. A mí sí que me parece esto un peliculón increíble. Aquí está, ¿no? Precintada. 12 años de esclavitud. Pues aquí la tengo, ¿no? ¿Quién distribuye esto? Emon. Ah, bueno, distribuye Emon. Bueno, pues aquí por fin la tengo, que esta película es carísima en Amazon, la he visto en todos los sitios y es cara, yo qué sé, por 20 euros, a lo mejor por menos, por 16, pero es carísima esta película, pues tenerla por 3 euros aquí, vamos, la cogí en Game, ahí la veis. Y esto es un peliculón, esto sí que me parece a mí un peliculón, la verdad. 12 años de esclavitud, vaya película de Steve McQueen, qué peliculón. 3 Oscar, ¿no? A la mejor película, mejor guión adaptado y mejor actriz secundaria. Ganadora del Globo de Oro a la mejor película. Ganadora de 2 BAFTA. Bueno, pues tiene muchos premios la película, no me extraña. Porque esto, vamos, vaya película. Aquí un papelón que hace el Michael Fassbender, hace de malo, ahí hace... Bueno. Hace un papel de malo de, pues ya sabéis. Bueno, vamos a abrirla, pues, y bueno, qué bien trabajan estos actores. Este actor afroamericano, pues también lo hace súper bien, soberbio. También trabaja aquí el Benedict Cumberbatch, también trabaja, y sale también aquí el Brad Pitt, es verdad, salía Brad Pitt también, hay un papelito que sale, pero bueno, está bien, la verdad. Y bueno, qué papelón de Michael Fassbender, ¿no? Haciendo ahí de negrero, ¿no? O sea, vaya tela, ¿no? Vaya papel. Cómo se pasa, ¿no? En la película de Michael Fassbender, ahí, bueno. Es que la película esta es un drama. Pero bueno, es increíble la película. A mí me gustó un montón. Bueno, pues aquí está, nueva, precintada. Ahí lo veis, 12 años de esclavitud. Ahí veis la carátula, la contracarátula, ahí la veis, la portada y la contraportada. Y el disco, ahí está, el Blu-ray, la quería tener y ya por 3 euros por fin, porque esta película, ya digo, carísima, siempre cara la veo. Entonces, bueno, aquí estaba en la lista de Game, en el 3x1 y la cogí, ya la tengo aquí por fin. Bueno, ahí con el título, 12 años de esclavitud, serigrafiado, con el protagonista, este actor afroamericano, que lo borda, la verdad que lo hace muy bien, muy bien lo hace el actor. Y bueno, está muy bien esta película. Con razón se llevó el Oscar 3 Oscars, ¿no? A la mejor película, al mejor guión adaptado y a la mejor actriz. Es que es un peliculón esto. La verdad que tenerla ya por fin aquí, tenía unas ganas, ya digo. Bueno, y características técnicas... Bueno, no viene... Yo creo que no tiene extras. Bueno, castellano de TSHD 5.1, inglés de TSHD 5.1 y catalán también 5.1.
Contenido extras, entrevistas y tráiler. Bueno, entrevistas, tráiler, poca cosa, pero bueno. Pues nada, aquí está, ¿no? Peliculón. Peliculote, ¿qué puedo decir? Obra maestra. Sobre todo Michael Fassbender, vaya papel que hace, ¿no? Vaya... ese terrateniente, ¿no? Ahí va, vaya papel. Vaya papel que hace, ¿no? Michael Fassbender hace ahí un papel de malo increíble. Bueno, aquí está la película. Bueno, seguimos con otra película precintada. Bueno, Hitman, versión extendida. Aquí está esta película, que bueno, yo la vi hace tiempo y estaba entretenida. Yo me acuerdo que sí que estaba entretenida la peli, sin más, ¿no? Una peli de acción del personaje de los videojuegos Hitman. Y bueno, pues aquí la tengo, precintada a 3 euros. Aquí está, vamos a abrirla también. Y bueno, esta peli pues también para tenerla por 3 euros, pues está bien. Barato, 3x1 en game, ya sabéis. Bueno, aquí está, ¿no? Serigrafía en negro. Y viene aquí, espera que lo coloco, aquí viene el... Ahí está el disco en negro con el título Hitman. Y es la versión extendida. La versión extendida, la veré. Hace tiempo que no la veo, bueno, la vi hace un montón de años esta película. Pero bueno, aquí está, precintada nueva. Ahí la carátula y la contraportada. La portada y la contraportada. Y vamos a ver que se me cae. Bueno, pues sí, tiene contenidos adicionales, documental, digital, hit, armas de destrucción, venganza, escenas eliminadas, tomas falsas y tráiler. Y castellano 5.1 DTS. Inglés igual, 5.1 DTS. Y etcétera, etcétera. Subtítulos castellano, inglés, etcétera, etcétera. Muchos subtítulos. Duración, pues nada más relevante, ninguna cosa más. Pues bueno, estaba entretenida esta película, ¿no? Esta película dirigida por Xavier Gens. Bueno, pues entretenida, ¿no? Una película pues sin más pretensiones. Una peli de acción y que estaba más o menos bien. A mí me gustó. Pues aquí la tengo ya. Pues ahí van 5 películas y la sexta, ¿no? Esta, aquí está, Resident Evil, capítulo final, edición limitada Blu-ray más disco de extras. Bueno, está bien, esta es la edición limitada. Bueno, aquí está, es la que me faltaba. Yo tengo por ahí el pack, no sé si lo veis ahí detrás. Tengo el pack italiano ese con las 5 películas de Resident Evil. Ahí está. Y me faltaba esta. Pues bueno, la he conseguido barata por 3,33. Esta peli está barata. Y precintada, esta sí viene, es la que me faltaba. Ahí ven 5 y esta es la sexta. O sea que ya tengo todas. Para completar la saga, ¿no? De Resident Evil, que me gusta. No está mal, están entretenidas las pelis. Ya sé que no son, no son peliculones, ¿no? Pero bueno, entretienen, ¿no? Y ver ahí a Mila Jovovich, ¿no? Pues está bien. Verla a ella, cómo se pega con los zombies. Está bien, la verdad. Bueno, pues aquí está, a ver. Vale, el disco suelto, ¿no? Ya estaba oyendo yo por ahí el disco, que estaba sueltecito. Bueno, voy a ponerlo aquí. El disco, no quiero que se estropee. Bueno, pues aquí veis. Es la edición limitada Blu-ray más disco de extras en Blu-ray. Y Resident Evil capítulo final. Esta es la sexta parte. Ahí está, con Mila Jovovich. Ya sabéis, estas películas entretenidas, sin mayores pretensiones tampoco, ¿no? Una peli de acción con zombies. Y bueno, pues a mí es que las pelis de zombies me gustan. Entonces, pues bueno, no está mal. La saga esta, todo de zombies. Y la Mila Jovovich pues repartiendo estopa, ¿no? Allí a los zombies. Ya sabéis, ¿no? Hay Mila Jovovich pero repartiendo, pero de lo lindo, ¿no? Bueno, pues aquí está la carátula y aquí está la portada y la contraportada. Y bueno, tiene extras, creo, ¿no? Exclusivo Blu-ray también incluye. Modo presentación. Primicia, Resident Evil Vendetta, dobles armas. Explora la colmena, el triunvirato radical y las mujeres de Resident Evil. Bueno, vienen extras, ¿sí? Castellano 5.1 DTS HD Master Audio. E inglés 7.1 DTS HD Master Audio. Y luego pues checo, bueno, etcétera, etcétera. Los subtítulos castellano y inglés, por supuesto, que es lo que nos interesa. Y luego etcétera, etcétera.
Bueno, de Sony Pictures. Bueno, pues aquí por fin ya completando la saga Resident Evil, ya tengo todas. Ya tengo esas 5 y esta es la sexta, que es la que me faltaba. Y dos discos, está muy bien. El disco está muy bien, la edición limitada, ¿no? Disco con la película y el disco de extras. Ya me veré el disco de extras a ver qué tal. Pero bueno, qué ganas tenía ya de tener por fin completar esta saga, ¿no? De Resident Evil. Bueno, ahí Mila Jovovich, ¿cómo reparte? ¿Cómo reparte? Bueno, pues aquí está ya. Pues nada más. Esto ya veis ahí, nada más, os enseño un poco otra vez, pero bueno, nada más. Este es el vídeo. Pues nada, estos son las películas. 20 euros. Esas 6 películas me han costado 9,95, 2 packs. Y gratis el envío. Y bueno, aquí veis la caja. Ya veis, aquí está la caja. Pues ya lo veis. Y ahí están las películas. Bueno, os resumo, ¿no? El pedido, ¿no? Resident Evil, capítulo final, la sexta parte, que era la que me faltaba. Hitman, versión extendida. 12 años de esclavitud. El incidente de Nick Shyamalan, por fin ya tengo todas las de Nick Shyamalan. Falta la del bosque en Blu-ray, pero no la sacan. A ver si se deciden, ¿no? Las distribuidoras a sacar la del bosque. Ese peliculón que está muy bien. Y ya por fin tendría todas las de Nick Shyamalan. El bosque, si la sacan, me la compro y ya tengo todas. Bueno, pues aquí está el incidente, que era la que me faltaba. El puente de los espías, la de Steven Spielberg con Tom Hanks. Y Lincoln. Aquí está la de Daniel Day-Lewis y otra de Spielberg, la que me faltaba. Estas dos que me faltaban de Steven Spielberg. Pues ahí está, estas son mis compras. Ahí lo veis, 20 euros, 6 películas. Todas. Barato, a 3 euros la película, muy barato. 3,33, ¿no? Pues ahí la veis. Esto es el 3x1 de Game. 3x1. Yo creo que... Bueno, he entrado hace un rato y siguen teniendo 3x1 en varias películas, en un amplio catálogo. No sé si habrá 100 películas, ahí lo podéis mirar. Siguen teniendo 3x1 el Game. Se conoce que han visto que sacan con eso dinero y lo siguen poniendo. No lo quitan. Lo tienen ahí constantemente. Yo he estado entrando y siguen teniendo el 3x1. Que pasa que, bueno, a veces van variando las películas, meten algunas películas nuevas y luego pues las quitan unas, sacan otras, meten otras pelis nuevas, otros títulos, ¿sabes? Así, van haciendo eso. Bueno, pues ya está, esta ha sido... ¿Qué opináis de las compras? Bueno, están bien, ¿no? Estas pelis. Pues ya veis, Lincoln, El puente de los espías, El incidente, 12 años de esclavitud, Hitman y Resident Evil capítulo final. Las quería tener, estas películas. Y bueno, nada más, hasta aquí el vídeo. Lo que digo siempre, pulgares arriba, darle like, reventar ese botón de like, suscribiros al canal que es gratis, difundir el canal y bueno, nada más. Bueno, se me olvidaba, activar la campana para no perderos ninguno de mis vídeos cuando vaya subiendo vídeos, activar esa campana y ahí os avisa YouTube de que he subido un vídeo. Y pues no se me olvida nada más, yo creo. Bueno, sí, el cajón de comentarios. Ahí en el cajón de comentarios, pues decirme, comentar a ver qué os parece esta compra. Este 3x1 de Game, otra vez 3x1. ¿Qué os parecen las pelis estas, si os gustan? Y bueno, pues ahí miradlo, echarle un vistacillo, que ahí sigue habiendo el 3x1 en Game. Ahí sigue habiendo ahí algunas pelis interesantes. Así que nada, echar ahí un vistazo y nada más, lo dicho, pues hasta otro vídeo con otra sorpresa. Hasta luego, adiós.